Peglat od mile. E, osjećenci tu moja. E, go, dragi, sa kuće. Aj, begaj se, ja, dragi, nastrana ti. Kuće to zemi go, more, pak će vlizi. Zemi go, mile, za da go unesi onaj... Onaj što će go davi me, mile, tetovo, nema da go snimame. Stajte go samo da trče, ne stojte do nego, stajte se. Ajde, dam, snimaj gdje sam. Ajde, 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 stojte, tu kad. Na! Ej, kaj meni, Vučus! Ne, li včera go zajeba, pak ću go zajeba. Ajde. Pa je počela da vrni zile ovdje kada je dneska. Se da odnesem top na mjesto. Sabota, 11, 12. Evo ga to je lošio top, svite što se plaši me. Kako go vikaš top? Top. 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 Bara moče mi se Ali, Монтал. Да, шубав си во монтката. Шо монтката? Облечи си ја монтката, уба за петлај се. Ой, Готка, дай ми го малото на Готце бе да го снимам. Ти е срам, Готка, ме мало, но? Ona nego vadi mi da go snimame, da mu dajme na živko da go vidi tetovo što će nosiš. Tetovo što će go nosime toj, na borbata. Nego vadiš nego da vidime. Izve ga jedna sekunda i nego da go snimame. Го давам или то куче? Не бе, јас му бе овде вода, кало имаше многу и носете му попуштија. Се би го рукиш да го вадим внатре? Да, да. Точно че го носиме тетово на борба. На 19 декември или одиме тетово. Е, се збави и он. Е, он се. Вути че ме снимаш со бигот. Оне го сите дечина можете да стоите, оти нека са тој. Ona mu gore kaj, brata, ne odete tamo će odame se. Ajde. Vam. Begaj, begaj, begaj. Begaj. Odete gore, ona mu kaj kućana. Dragi, ako znajte što je kuća i soba, ne. Tamo pojdete. Aj tamo ja vnatre ću ulizam. Ona salata da žile ovdje, kad se jadimo salata sega. Što te poznava žile, što begaš? Ne znam, me zaborel se. Aha, te zaborel, taka misliš ti, Živko redko zapoznao li se. Evo tu ću se daću. Neka sa toj, Mile. Ne, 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 ići, ne činala može slobodno. Sijte, aj, aj. Ajde, Gotka, što plaći se? Čekaj, ne brška, neka se pomoća. I sam će se bara malko, ona mu će dvoj metri. Mile, go treniraš ovaj, kažem na žile. A? Go treniraš ovaj? Znaj, to je si dobro, cide. Ne se nosi taka, ne se pušta. Ka? Че снимаме жика, да знаеш. Ова е брат на второво. До гром ше. Мора да се питати си моја. Че съм ше ове поле съм пошла. Че снимаме и тетаве да знаеш от борбите. И кажи вам дека че снимаме, че ги гледа, не има жал да убили. Носи ме тамо, шо еден шампион ще пушаме ними. Го викали убица. Убица. Па на ова ќе биде прва борба. Башка шо е пуштен како мал. Бегайте да капа настрана, скучанте. Само една ше на 10 месеци пушли со питбул и со бандог од дечина на ти ко снима со тогаш заедно. И те паше? И те паше луч? Наја бе, че има снимка, че ја вида. Млад беше, сега како постар.
Ще видиме дали ќе го устроиме сосаќе во тетово. Не сме тетово, никак. Али, чека, она ма историја пак ќе ти нагласам од Джанго, шо е видел нес нощи, кај Саше ја гледавме врвата е. Нешто невероватно ми... Мајстор се покажа преголем. Шампион е сега Джанго, да знаеш кој грам. Аз се саврте малце да го види и Джоре, докторо, таму. Е, да, докторо. Мисли дека го нема, не го појче. Тука и доктор види со бицикло. Со кучкарчинава, со дечинава, се зна со него живе. Снимаме лента, кај жика да ќе му прајча. Ма, немој да ми го пушиш. Не, не, одиме, ние го затвораме се. Еј, магар има... Еј, магар е да знаете има кај Миле. Миле, магар ево, твоје ебе! Мори! А? Твоје е, магар ево! Твоје е! Еј, Миле, магар има. Ево, драгче, рилата жива. Е, нивата жиле,